próximo al máximo, al límite de la frontera, la barrera ilusoria. No me deja recordar nuestra memoria, muerte infinita, finito, experiencias acumuladas, información molecular sin calcular, sentir cuál es el lugar donde he de estar, abierto, despierto, atento, auténtico, rompe el ciclo, vuelve al origen, transforma el gen, guerreros dispuestos, siguen el rastro del maestro, observando astros, verdad infinita en cada rostro, mirada interna, verdades eternas, reflejos en cada sistema complejo, familias, amigos, trabajo, barrio, ciudad, ilusiones, verás, atónito. Después de meditar frente al espacio subatómico, frenéticos movimientos de formas sutiles que pasean por el tiempo. Atento, soy una mota en el espacio sideral que rebota, flota, aparezco cuando me invocan. Supera vidas pasadas, vidas pesadas, saliendo de la nada es la oda, sigo la onda, no me clasifico, no lo identifico, romper el prototipo, escucha este tipo auténtico, respira la ira, las malas vibras se dispersan, suelta la cuerda cuando está tensa, saborea la vida de forma intensa, simplifica, aplica la virtud,